norok bo. Tei jesa phano phari tei wngliya, o bulai pungmani. Hai basi nwng tamo khai tong se? Tamo khai tong ni mokol nukya da? Nugo bwla mokol kaham kano. Nukha khe ang tamo khai tong nwng saimaya da? Hingke basi nwng tamo khlai tong ba? Waisa mokol sukha rwo nugo. Hai bokhorok tung hai tongo jiling jiling khai. Ni bokhorok khorok nukya bwla basoi. Koitino nogo thaje thani, nogo thaje da, ang tei bokhorok tungo, nini kok khna khai. Hingke basoi, nini bokhorok tung tong khe twi rwkhlai wani ta. Koiti, ang ani bwsa bwtwino twiwi, ani nok nukhungno twi se ang pura tension wng tongo. Nwng ano teibo tung rio ekdom. Nogo thangjadi nwng. Uff, jala nangsukha, jala, jala nangsukha. O bwsarok nukha ang teibo jala nango. O thappa chwrang tei kuta maya bwsa ma paanch jona karim tonikha. Tamo tei masa bohogo bo. Uff. Ako nangkha tei busu basi na hwno. Bamang bamang akai sukha ang. Abe char paanch jona abe puru puru khai tonikha, suima sram tonikha ekdom. Puru puru khaioi. Uff, age ang busu naithok tongmani abe Karisma Kapoor hai. Tamo naila soi tun tuni sram tonikha ano. Bwsarok, norok atikhe tongbai di do, norok atikhe habai muthungoi, tori lok ribai sinani. Uff, ang hai tei bolongni bwthai bwchwlwi chai tei busu bwsa basinani. Mangso rok khe tei ma chaliya. O bwslai rijak sukha, mangso cha muchungmani. Mo thapa chwrani bihik wngoi. Wi kupalo hamliya na ani. Bokhorok tisa naio, tisai si manliya, tisai si manliya. Homni chuwak arak mang nung nungo homni kephek. Puila khele naidi. Abe nok kaham kaham o tonna hinwi sai twi phaio. Ta kha naidi bwtwi nogo ma tong tong. Tei bui hai khe dalam paka nok rok khe ang tongnani ani kupalo khe kwrwi khena. Utwi boyas o utwi nogo ma tong tongo. O kobon langnaisa biyang kobon tongwi kha sido. Tini phasing phaikha tu nogo. Uff, uff, ani kupalo hamliya na. Mora nanaisa biyang hom hom se thang simi nai gana. Obono sao, nijini kupalno niji suina thangkha hinkhai, ulo nijini life nosto wngwi thangnai. Mwtairok swi rohormani nobo kisa naisingna nango. Tujhko pukaro, ha, nono tabuk phano ang muitu mano. Nono pogwi maya. Pogwi maya! Nono pogwi maya. Nwng thwina nai ha? Musuk bwthai no hwng khe para para chirikhok chirikhok tong. Ha? O phu o. Ni guni ang tongmali lachi sukha para o. Chuwak nung hano homno chirikhok chirikhok phaio. Ei belai de. Chuwak arak nungnai rokno respect ridi. Jesa jaga borok chirikhok tong phano. Borokno khulumbo yagnoi. Yak romoi nogo twlangwi muthuna nango. Tamo respect sara kok sa. Nwng bihik da, na nwng soitan, na nwng tamo hino? Waisa bano botol bai mang bokhorogo riwi thwi chacha rwng khai riwano. Nwng ani bwsai da na soitan? Khwnadi Thapa Charan. Nwng bai ang kaijagwi bwsa bwtwi khawi nukhung khawi. Ani o kwpal se hamliya. Ang tei kisa jora naising kang khe chakri khainai chwla se ma khamu. Nwng khe tabuk ang dalam paka nogo se aram khai tong tongkhamu, fan tola sa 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 khai. Ei, Bilaiti, dalan nogo tongnai bo, bo sorni nogo sokpai manya. Sorni nogo tongnai bo, bo dalano sogwi manya. Same same se chwng, nwng tamo dalano tongnai muchung hino. Chini nok hai kaham, o duniya o kwrwi, air condition nok hino obono no. Yang twi bo nobar habo, yang twi bo sui laio, yang twi bo pun habo. O air condition nok no nwng khibwi boro dalan paka nok rok santoka hino. Khwna de, Bilaiti. Bwkha riwi kaisa kok khwna di. Bwchwlwi kaikha hinkhai bwthai mwchanai. Achai phaikha hinkhai salsa ma thwinai. Ano kebengkha hinkhai, ani o chuwak arak nungma jaga kebengkha hinkhai thapla chanai. Ani mungno Thapa Charan. Nogo kutta chana kwrwi kha. Phaidi nogo nono tini mairango ha khurui rinani ang. Bohogo bo tema sani active khai toni kha. Omono ang khibna hwn tongo. Ehe. Nwng obo khibinani bagwi kisa phano ta uansuk di. Obo ani last bis. Bono ani mungno roson khlainai. Chuak arakno teibo kuchugo bo tisanai. Ani mung khai Thapacharan. Bini mung khai ang tam hin narwknai. Bini mung khai ang Madhucharan hinwi narwknai. Nwng obo khibinani bagwi nini bokhorogo, nini maino kisa phano ta uansuk di phiyaba. Nogo phaidi nwng tini do, tabuk nogo phaidi. Nini bagwi ang bati bojo tongo tini. Waisa bara di khe nono buthar rohornani tini, phaidi nogo. Bo da ano brandi khaninai. Si, nogo thangkhe tei tamo bo bai. Bulainani, bulainani manwi khitalai aswkno. Oh, ani o agini bwrwino mankha hinkhe ang tini bwswk si develop wng tongkhamu. Ani bwsa bwtwi rok English medium rogo se pori tongbai khamu. Tabuk khai naidi. Ha rogo se thungwi kereng kurung wng tongbai kha bwsa bwtwi rok bo. Twi, twi. Obo to life. Si, bekar life. Thui, thui, bekar life ani. Si. Ani agini bwrwino ang mankha hinkhe. Hello. Yang khnala? Are. Ang kisa berai rina ba? Do berai riwan ta. Are tong thayang tongkha. Boro berai na ba? Go Kamalpur Surma twi tago. Do akon. Ang phai tongo. Tei ring tong sori ta. Lama nokhor sok tongdi. Ako narwkha. Uff, tini tong tona twi jaga berai ye. Ate khima tonglai sinani. Jete bote khe tongnai hino. Berai rikhe bo tikhe manrok toni sinai pho. Buile beraina bagwi kobor singwi tongo. Bwrwi rok baksa sikla rok, tabukni sikla rok hwnkhe. Nukha tikhe mang da toni sinai rok hin sai tong. Nono ang tei bahai khe toni sinai hino. Nwng kunu na kunu kok sawi ang bai walaina mang nai tongo. Hindi tho, ang kok sana muchung ya nwng bai kisa phano. Beraina se nango na se berai khengya ta. Chwng te, nwng ano pura bejal khaisugo. Nogo tongphuru hwnkhe call khaiwi phaidi saka phaidi, phaidi saka phaidi mang tongo, berai lainai hinwi. Tabuk tu phaikha hinkhe bo aswk berai khe bo wngya rok hin sai tongo. Tamo nini bwkhao ani bagwi hamjakma da paithakha aswk baino? Ang bo wala muchungliya, hindi tha thangsi wano. Tor naigon twi, giri. Ngan chwla kang hinwi tong bo kono phone khaiya. Tamo kangna muchungni chwla bo kaham bile. Buini chwla de chakri manai kaham khe thangmani bobishoto. Ang bo ani bobishotni bagwi uansukgo da. Nwng tei khe tong wngla kunu ya kunu khaina chesta khaidi, chakri phano naitukdi. Ang boroni chakri mano hino tabuk. Bui kwbangma degree twi porinai, course complete khai porinai rok se borok se manya. Kaham kaham line twi pori tongnai rok se chakri maya kwlai tongbaio. Ang sadharon 12 college jora rok porijak tam mana hino. Kunu line bo porijak ya. Kunu na kunu khayan ta bo, ta wanadi. Jora kwbangma tongo bwle. Aswk porna nangya, buji tong hinkai. Bui 8, 9 pornai rok se chakri man tongbaio. Tamo nwng kobor da wng thangkhe? Nwng agini din hai da ma tongjak. 8, 9 poriwi chakri manna hinwi. Tabuk din bwswk kothin nwng sai da man. Obo nwng bai khna. Neta ni logi gurugwi tongwi se chakri maya wng tongna le. Nwng khe 8, 9 porima bai se chakri mano hin sai tongo. MA, BA pass, bui degree twiwi porijak, qualification twiwi, line twi porijak, borok se tabuk kwlai tongbaio nogo potok potok. Obo ba nini ba ano torture khlaima se kwlaio. Akon pon de nwng aswkno samai hinkhe ani life nwng kisa phano khaidi ang tei tong mangla. Mare o duniya o kunu kotor ya, hamjakma kotor ya, ma baba kotor ya. Hinkhe tamo kotor ba mare? Mare rang sara duniya o kunu kwrwi. Au mare rang suto tuniya kunung maio. Mare nono ang o uanao, nini bagwi ang khabo khairogo. Uanana nangya mare ani bagwi, ani chwla bo salsa salsa chakri manano. Mare nini chwla 11 12 porjak phano chakri manglak, tamo hinkhe chesta khaima kwrwi. Maya khe maya mare, kwpalo je tongmani. Ang bo nini kwpalno segwi nai maya bwle mare. O mare nwng ani kwpalno le bahai khe sek manai ba? Ani kwpal ba rangchakni khum bubar se hinkhe ba. Nini rangchakni kwpalni khum bubar no bahai khe sek manai mare? Ang le mare nini chwla bai nono kisa phano khapijakya. Buini utung utung thango, chuwak arak nungo, bobiswtni bagwi kisa uansukya. Nwng bahai khe tongmanai bo bai? Naigeno mare ang bono asai tongya, bo kunu ya kunu khaiya hinkhe ang bo bai tei tongya, yakhar rinai bono. Kakri kakri mare mahai chwla bekar wngno, bo bobiswto bwsa bwtwi rok khe tamo charinai, tamo kaninai, bahai khe porinai. Nini kok bo kubui ni mare. Ang khe khwnabo ani chwla nainai. Maisirok talangnai bono mairok tuk charinai. Hasto miya video call khai kok samani ramsugo bo hasto. Kosto khaini re ani chwla. Akon mare ang nogo thangana. Mare ani korom phota twi do. Twiya mare. Hakang mare. Akon mare. Mare ek nwng to chwla chakri gwnang naio, akon ani chwlani dolong bisingo bwrwi kwrwi single tong ang nai nai ano. Mare ani chwla tong hinwi ta sado, ulo khe ano hamjak wngnai si. Koborni mare otwi sai tongani. Mare nwng mare kaham wng tai mangla. Nwng ano aswk khe chubao. Duniya o nwng hai mare jotono manthung. Mare nwng bo ano aswk tarif khe nangya bwle, nwng bo ano kwbangma jaga no chubajak. Akon mare thangsina ani nok kamo tongo. Dok khe mare. Obono last ni wansukya nwng bai tei malai manglak kha. Kuchung te, ang bo tini no nwng bai last malainai hinwi no nono ang phaidi hin sao. Nwng ano tini kunu khaimaya hinwi se hamjakya hinwi insult khlaio na. Nini ego, nini o attitude no salsa ang bo subai riwano. Nwng ani yakung rom phaina nangano. Ang sao kunu ego attitude kwrwi nwng sikani life no swnam phunukgadi. Ani life no to ang swnamnai. Nini sago ego attitude kwrwi hinkhe nwng tamni bagwi hinkhe aswk rang no hamjakna nangkha ba? Are kwnwi thansa khe tonglai bo rang puisa no aji mano bwle. Yak yakung kaham tongo. Tamo chakri khlainai rok simi da rang puisa aji ba? Borok chini sile tei kisa kwbang aji. Chwng kwrwi phano chwngbo aji bwle. Chakri kwrwi phano. Nono ang chakri ni kok saya bwle, ang bo kunu ya kunu se khaini sao bwle, nwng bo sab tongmana ba? Akon, ang life o kunu na kunu khaimaya khai, ang nwng bai no malai liya. Tei kok bo saliya. Biyang thana nai ba? College o thana ta, hor ang paso, obo rok hamya hinwi sade. No ano bikhari hai da moni khai to. De. Sari call khai no sono hwnkhe. Hai nang ya call kal. Ang nono khe kakha ba, ang nono kakha hinkhe se nwng alka chwla naituk na bwle? Bahai khe ang nono kakyawi nwng alka chwla naituk tongkha ba? Nwng khai bahai khe nini mare ni chwla tongtwtwi, bono alka chwla nai ri tongkha ba? Nwng ani mare no chari mano khanni mano ba, omo bai chakri gwnang chwla nai rikha ta. Tamo? Nwng chakri gwnang mankhe manwi tongdi. Nwng chwng kwnwi hamjakma kwcharo habwi chwngno swkangna ta naidi. Ulo khe bejal wngnai. Mare tabuk nwng hai kunu phan saya, nwng sai se ang naidi bwle. Wngkha mare, o kokno bad di sidi, ang bo nangliya. Kaham kok sa mare abo. O chwla khe nono achai tongkha bwle tabuk. Asol ba nwng si bwlasa. Chwngno swkangna nainai. Lub phunugwi. Chwng oso kwnwi hamjaklai tonglaimani. Aboni bagwino walai lai ta. Nwng sama baino. Lachiya da, adi korok sanane, buino swkangna nainai. Hiya bwrwi. Thapa chwra bisi khuklai kok ta sade. Ang kunu kok lai saya. Nini bagwino atinggu, nini bagwino atinggu, nini bagwino atinggu, nini bagwino atinggu, joto kisu. Thapa chwra nwng ano khani sesinai, mare norok milis paikha na, naya nong, naya no. Mare tei hamya ta mansani, mare tei ya bwle. Nwng bo kok sai kisa kok sut bwle ya. Thaka. Dara. Tamo? Ano mare ni chwla thapa chwrang khanai sajik bui roho ka, mare khe kunu phan saya. Thapa chwrang nono bwkhanai sajik bui roho. Mini osno khomta bari kha. Ni mare khe butwi obo. Kunu phan saya. Mare ni jat de amo. kisa phano mana phano khaiya, ang khe bono bwswk se help khaikha. Akon, ang naino borokno, thani tabuk nwng nogo. Borok mwnwi se ba mo hai se bwla din par wng bai kha ka. Naino borokno. Hei, hamliya ani kupal. Hei. Thangma jao nogono. Kohiti, nono ang belai belai no hambai rio. Tini bai ek dui hinwi 7 bosor running choliwi tongo. Nwng Thapacharan bai Bilaiti no kai rohorma bagwi belai belai nono hambai yapharo. Thapacharan ni condition tak bahai tong. Char panch jona bwsa manwi akhwnai. Pura kereng kurung. Pura kereng kurung jak. Atwi naina muchungo bono ang. Bo ani bahanokno bui rohormani. Bo amo haino bo kereng kurung condition mano. O dara, nwng ta phone da tei sejak tongkho bono nini kha-o. Ang bai je kena nangnai, bono ang thwiya sak pokya. Ang chibuk hai se chibuk hai. Je borokno kena nango, bono ang sukya sa yakarya. O dara, aboni amo ma nungkha. Ang bai tongna khai khub sabdan khe tongdi. Nwng bo ang bai bengman khai khai bahanok bahanak nono buthar sinai ang. Ang ma hai jat borok. Tei bwswk nuksinai hinwi. Thogo. Chuwak kwrak khe thogo no ani bagwi. Nungsukha ble ang bo tini mar kheno. Miyang thambai khe sidu nokni borok rok. O musuk bwthwi ta nung tongkhe musuk bwthwi nung nungmani tini phano. Tini oro chuwak nungwi da nwng oro tongthotok, ha? Nwng oro chuwak nungwi tongthotok tong, ha? Oro chuwak nungwi tongthotok, bwsa rok maya khwijagwi gari pungma hai pipit papat no maikha. Tom khanai sajik tong sano. Tom khanai tong sano, tom khanai, tom khanai no. Nwng ano tom khanai ne, tom khanai nwng ano, ha? Tom khanai nwng, nwng tom khanai ano. Hey! Ha? Hey! Tom ano, tom. Hey! Respect ridi chuwak nungnai rokno. Ang ya phatwlani respect rino na. Bilai te bisi laikha kintu ba. Tamo laikha, tamo laikha, ono tamo laikha. Laikha. Tamo laikha, tamo laikha, tamo laikha. Mora jungma, buini balteng rokno nwng tam subai tongsa ha? Tam subai tong hino, mairum chana se rang kwrwi, tabuk bahai khe borok. Chuwak nokha bro rang tongla. Ha? Chuwak nokha bro rang tong. Bahai khe borok, borok nai. Nwng da ano bunai, ha? Bahai khe borok nai. Nwng da ano bunai. Nwng da ano bunai. Nwng da ano bunai. Ha? Nwng da ano bunai. Nwng da ano bunai. Nwng nangna. Nwng nangani. Ha? Nwng nangani. Nwng nangani. Nwng da ano bunai. Nwng nwng ma kali to siya ko. Ma kali. No, tate khadir khailiya. Thangdi, oron thangdi. Oron thangdi. Nwng tini nogo phari da, nogo phari nwng tini. Mo porok ni phede, mo porok ni phede. Mora jungma. An panda no ses khai sikha kereng kurung khlai oi. Kisa se nung drop khu. Ba. Hom sa khai si bo phaima naila. Nobar kotor phaima hai khe. Thorsa sunri thang ama.